dedicare qualcosa qua in sua in suo onore per la questa celebrazione. Prego, grazie. Saludu a totus, bona festa de sa Sardigna a totus naturalmente. Semus istados mutidos dae s'Isra, infati torramus gràssias a Istevane e a Marcello pro s'invitu chi nos an dadu e semus bennios pro onorare a tziu Bernardo chi pro nois est istadu unu mastru mannu de sa poesia, sende ca cantamus a tenore, duncas sa poesia est sa base de su cantu a tenore. E puru si semus pitzinnos, a tziu Bernardo, comente at nau fintzas Deplano, professor Deplano, l'amus intesu in YouTube prus de una borta in cussas bellas registratziones. E oje, pro ammentu, pro lu ringrassiare, pro li torrare gràssias, b'est Nicoleddu, chi est unu cantadore de su sotziu nostru, Tenet su donu issu puru de sa pinna e de iscriver poesias, duncas at pensadu bene de li fagher, de lu omagiare chin una poesia a tziu Bernardu. E poi lassamus su locu fintzas a un'ateru tenore de Nugoro, tenore Picottu, chi bos at a fagher una paja de cantadas a sa nugoresa. Como li faghimus iscriver, leghere a Nicoleddu sa poesia chi at iscritu pro tziu Bernardu. Su premiu oje sun cunsegnande a su babbu de sa poesia isolana, de cussa chi a bolu improvisande si fravicat chin sa limba nostrana. Tziu Bernardu est semper gherrande pro more chi sas festas paesanas si sican de poetas a bier caras e si torren a facher medas garas. Tziu Bernardu s'esempiu balente ch'at sighiu s'antica tradissione in modu seriu e attentamente chin amore e manna passione. Omero l'amus totu in mente, ca fit su mere de greca cantone, e nois inoche amus tziu Bernardu, de sarda rima su veru istendardu. Como mutimus a su tenore, tenore Picottu, bos faghet custu tziu Bernè pro bois intantu, eh. Custu bos lu regalamus e bos lu lassamus a bois. A sos sett'annos fipo 'olataresu in s'erbedda nighedda vola vola mancu miseria e chi la vita è mancu ma A sos ott'annos fipo crapitaju, ca fit sa prima mea.